gusto na kong pasalamat aning mga celebrities ganing greet nako. Nining akong adlaw na tawhan. Yehey! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Kuya Ads. Yo, what's up, Kuya Ads? Mayong pagsaulog sa imuhang adlaw nga natawhan. Nautunta nga kaning magpadayon ka puprotekta sa mga sama nako nga mga lalaki nga gidaog-daog sa mga babae. Salamat kayo, Kuya Ads, kay naa ka. Kung wala ka, ambot lang. Maglisod yun siguro may mga laki. Thank you. Hi, Kuya Ads. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Kuya Ads. More birthday to come. Ayan. Happy birthday, Kuya Ads. I am Mary Jean is Aguila, your top solid supporter and top fan. Ayan. God bless. Hello, Kuya Ads. Happy birthday day sa imo, ugma. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Kuya Ads. Lodi, salamat sa iyong mga good vibes. Good morning, Kuya Ads. Isa di ko sa imong audience. Ako ko magtanong sa imong mga videos. Isa ko sa imong maghulap, nagpaabot sa imong mga bagong videos. Kaya ako pong i-share sa papa yung mga jokes. Happy birthday day. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Kuya Ads. Andressa from Lapu-Lapu, Pusok. Hi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Kuya Ads. Kato, bisag wala ko'y kahatag regalo, pero bisan sa video lang mag-greet ko nimo. Padayon ang imuhang mga good vibes kay tanan-tanan diha gid nalingaw sa imuha. Murag diha gid mawala ang mga problema sa mga tao mga problemado basta malantaw sa mga content. Yes, hello, good day. For today's video, we're going to greet Kuya Ads. Kaya hang birthday, no? Happy Halloween birthday, Kuya Ads. So, magpaspasta kay 1 minute rin ang video. So, Kuya Ads, ipadayo ng imuhang mga kabuang sa TikTok o sa Facebook. Bitaw malingaw kay ko sa mga contents, no? Bako kabalo nga taga Bohol de ka. So, kabalo na ko nga taga Bohol ka. Naguna-una ko nga mahapit diha sa inyo ha. Puhon. No, magandang lang po ka, Kuya Ads. So, ato ang kanunon. Kay buyag-buyag lang ko mukhaon. So, basta praying for good health and abundance, no? Sa tanan aspeto sa mga kanabuhi. So, basta padayon lang. And pang pisik-pisik ipod nga na sa mga followers diha, no? O niya, basta more cheeks to go. Happy birthday, Kuya Ads. Thank you sa imong mga jokes, sa imong pagpakatawa namo. More birthdays, Kuya, to celebrate with your family. God bless you more, Kuya. I love you, Kuya. We love you.
Hello guys, ako dahil si Abay Itchan. Please i-follow ko niyo sa akong reels and also follow my Facebook page at Itchan TV. And I would like to greet happy birthday to Kuya Eds and more birthdays to come and good health as always. Hopefully magkita ta soon para magka-unite sa atong mga kabuang. Thank you. Hi Kuya Darts, I'm Kaiser from Iron Squad. Just want to say happy birthday. More blessings to come. Stay healthy. Then, magpahanda ka dyan. And yun lang. Mahal na mahal ka namin. Mag-iingat ka po. Salamat. Bye. Kuyads, happy birthday. Ay sigara-gara diha, pag-amping diha permi. Ahinaot tagaan pagka og taas nga kinabuhi og mubo nga bungot sa Ginoo. Pag-amping permi diha ay sig gawas-gawas kay delikado kayo imong kagwapo gukurunon kayo og mga badji. Amping diha permi, ingat. God bless and happy birthday. Hello Kuya Ads, ako day si Jane, taga City of Naga, Cebu. I just want to greet you a happy birthday. Hinaot kong nahatagan kang mayong palawas ug taas nga kinabuhi. Happy birthday once again. Bye-bye. Hi Kuya Ads, happy birthday. More birthdays to come and cake to slice. Happy birthday. I am one of your followers. Thank you so much. Thank you and God bless. Happy birthday, guys. Enjoy your day and see you pon. Hello Kuya Ads, ay grabe birthday mo na pala. Happy birthday no Kuya Ads. I hope na kung sa mga tong friendship sa una maurag yapon karon. Narap yapon ko dere. Anda mo suporta sa imuha no and I miss you. I miss you very much Kuya Ads. Salamat sa mga mga memories and then tuloy-tuloy lang tayo kasi kinakareer na natin tong social media So, I'm happy for you na medyo successful na po ka, no? See you soon. Sinaut makabalik og vlog sa inyo or ikaw na po ina-agree sa mga adres sa Zamboanga. So, Kuya Ads, enjoy your day and I am Mr. J, the PWD, ang admin nimo sa una hangtod karon na naragyan po nakasuporta sa imuha. God bless and happy birthday.